Республика правительствозының тиестегі чыылии президенттің айланызына чарыдылған. Мында 2030 чылға теере турғызылған пӧгіннер ӱзӱрілгеннер. Республиканың ӱгредіг министерствозының танығлары хоостыра, тиксі Хакас чирінде 45 ӱгредіг учреждениезінде килкім тыхтағ тоғыстары киректелче. Оларның 12-зіне проекттер паза пічіктер тимделер. Ӱр ниместең пеер пӱдірігҷілер кірібізерлер. 6 чыл аразына республиканың прай школаларында имнег кабинеттерін азыбызарға кирек. Сағам 77 процентінде андағ орыннар пар. Аннаң пасха колледж, училищелерні пайыдарға, студенттерге пӧзік пілістер пирер ӱчӱн сағамғы тиріглер аларға кирек. Ідӧк ӱгредіг заведениелернің иргі автобустарын наҷылирға, ӱгретчілерге чал ахчазын хозарға пӧгінчелер. Олох класс устағҷыларына 1 марттаң сығара 5-ер муң салковай тӧлирлер. Ол син ахча тоғынчатхан чирде чуртағҷыларның саны 100 муңнаң асхынах полза, пирерлер. Пӱӱнгі кӱнге прай тимде нимес. Мына алында, ну, пілдістіг, ноға олған садтарын тоңадых тигі 12 ле республикада программа чох полған, ахчалар андағ чох полған. Пирілбинчеткеннер ол киректерге, аннаңар главалар оларны тың кирексібинчеткеннер, проектно-сметная документация, экспертизалар ит. Амды хаҷан ахчалар президент чағын пир салды тыхтирға. Аннаңар мин сағынчам, пістің главалар ӧткін муниципальный образованиелерде ол документтерді тимнирлер. И пістің оңдай полар, нимеде, Москвада уже Минпросвещениеде пістің саннарны прай нимелерге пирерге. Республиканың чол паза транспорт министерствозы 2030 чылға теере хазна хабазиинаң бензин чох чӧрчеткен амғы машиналарға электрозарядный станциялар турғызарға пӧгінче. Ідӧк пасха-пасха чирлерзер кии транспортынаң табырах читіп аларға оңдайлар азарға. Пӱдіріг министерствозы тізең хазна программалары хоостыра иңзерілчеткен 40 азыра турының чуртағҷыларына наа квартиралар пӱдірерге сағынча. Тың на чахсы тимде Минстрой, кӧрчебіс, олар кізілерді кӧзідерге, ниме, иңнелчең туралардаң. Анзында Минстрой уғаа 1000 азыра кізі тураға тимнеп салған уже, аннаңар мин сағынчам, анда ӧткін парар. И прай хайдағ чахығлар президент адаан, пӱӱнгі кӱнде, мин сағынчам, килчең тустарда ӱркі министерстволар, Российской Федерациядағы министерстволар правилалар ал поларлар, хай ол правилалар хоостыра піс прай тимде поларға кирексібіс, и тимде поларбыс. Культура министерствозы «Земская культура тоғынҷызы» программаны чуртасха кирер. Аның хоостыра аалларзар библиотека, клубта тоғынҷаң кізі килзе, 1 миллион салковай тӧлирлер. Республика пазы хазна программаларына ӧткін кірерге чахаан. Аның ӱчӱн министрлерге ааллар паза аймахтар пастыхтарынаң чӧптіг тоғынарға кирек полар. Надежда Боргоякова, Арсений Симонов, хабарларға.